Пирӗн вӑй пӗрлӗхре. Паян ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Раҫҫейре Кирилпа Мефодий апостолсене асӑнаҫҫӗ, славян ҫырулӑхӗн кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫветтуйсене халалласа чиркӳсенче кӑнтӑрлахи кӗлӗсем пулчӗҫ. Ҫак кунах уявласа ҫӗршывӗпе чылай ӗҫ-пуҫ иртет. Вӗсенчен пӗри – ачасем пӗрлештернӗ хорӗн концерчӗ. Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре ачасем чӑн малтан чӑваш гимнне янраттарчӗҫ. Кунта республикӑран пултаруллӑ та хастар ултҫӗре яхӑн ҫамрӑка пуҫтарнӑ. Ҫавӑн пекех концерта Чӑваш патшалӑх симфони академийӗн капелли хутшӑнчӗ. Ун ертӳҫи Раҫҫей халӑх артисчӗ Марис Яклашкин. С чего начинается Родина, вместе весело шагать, Моя Россия, Катюша тата ытти те. Пурте пӗлекен юрӑсен сӑмахӗсене те пухӑннисем ачасемпе пӗрле шӑрантарчӗҫ. Пуҫтарӑннисене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Ҫакнашкал уяв йӗркеленӗшӗн пӗчӗк юрӑҫсене тата ашшӗ-амӑшне тав сӑмахӗ каларӗ. Ҫак кунсенче Шупашкарта вуннӑмӗш кинофестиваль пынӑ май ҫумри регионсенчен пуҫтарӑннӑ хӑнасене те сӑмах пачӗҫ. Тӗп хулара ҫакнашкал мероприятисем ирттерни халӑха пӗр чӑмӑра пуҫтарма, туслӑ пурӑнма май панине палӑртрӗҫ вӗсем. Уяв малалла наци библиотекинче Кириллпа Мефодий пурнӑҫӗпе, ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштаракан куравпа тӑсӑлчӗ. Славян саспаллисене усӑ курса кунта чернилсемпе сӑмахсем ҫырма, авалхи кӗнекесемпе паллашма май пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Юлия Важенина, Игорь Зверев.